Чӑваш ялӗнче пурнап, хамшӑн питӗ савӑнап, суха пуҫ тытма пӗлеп, колхозник ачи-ҫке эп. Анне фермӑра ӗҫлет, атте тракторпа ҫӳрет, эпӗ выльӑхсем усрап, какай шутсӑр юратап. Ҫисе ярайманнине мишерсем килсен сутап, пурнӑҫ лайӑх иккенне мунчаран тухсан туяп. Ялта пурнӑҫ супер халь, сивӗ шыв килех кӗрет, депутат мар ман атте, пурпӗр пурӑнма пӗлет. Эх, юрлари юррине, чуна уҫаканнине, эх, ташлари ташшине, типшӗнса шух пур чухне. Эх, юрлари юррине, чуна уҫаканнине, эх, ташлари ташшине, типшӗнса шух пур чухне. Ман халь интернет та пур, ман халь ноутбук та пур. Иккӗсери виҫ айфона чӑнкӑ-ҫке эп ах юр-тур. Канашри Верук патне эп ҫӳреп Мерседеспа, Елчӗкри Люҫҫа патне эп каятӑп тракторпа, Пӑвари Маруҫ патне эп каҫапла ҫипетпа. Пурпӗр кин киле кӗртме васкатасшӑн мар анне. Опа, опа, опа каламастӑп, пирӗн киле газ кӗртнӗ кӳрене шӑнтмастӑп. Ҫумӑр ҫусан куҫулла аптрамастпӑр пулӗ-ха, ҫӗрулми шултра пулсан вертолет туянӑп-ха. Анне виҫене сӑлать, вара колхоза сутать, кӑшт шыв хутӑштарать, укҫи нумайрах пулать. Атте акана тухсан кунӗпе ҫӗр сухалать, виҫ-тӑват михӗ тыррине киле кӗртсе хӑварать. Икшӗш пӗртте аптрамас, халь эп 22-ре, авланатӑп вӑтӑрта, ача тӑвап хӗрӗхре. Эх, юрлари юррине, чуна уҫаканнине, эх, ташлари ташшине, типшӗнса шух пур чухне. Эх, юрлари юррине, чуна уҫаканнине, эх, ташлари ташшине, типшӗнса шух пур чухне. Пирӗн пурнӑҫ пыл та ҫу, маччаналла ҫеҫ ан тур. Кӗсьере пулӗ укҫу, пахчуналла тухса кур. Манӑн чӗре пускач мар, инжекторлӑ Волга пек. Типшӗм ухри-мухри мар, чӗрем тӑван ҫӗршыв пек. Пурне те телей сунма чӗрере вырӑн ҫитет. Хырӑм тытса култарма ман сире ӑсӑм ҫитет. Опа, опа, опа каламастӑп, ӗлӗкрех те аптраман, халь ма хӑпамастӑп. Эх, юрлари юррине, чуна уҫаканнине, эх, ташлари ташшине, типшӗм ташшук пур чухне. Эх, юрлари юррине, чуна уҫаканнине, эх, ташлари ташшине, типшӗм ташшук пур чухне. Радио Бумсем, юратнӑ юрӑсем, каҫхи микс. Ҫапла, тусӑмӑрсем каҫхи микс кӑларӑмпа пӗрле юрлар та, ташлар та, тата, паллах, ӑшӑ салам сӑмахӗсем калар. Ҫапла, Ксюша вот типшӗм Сашук пулчӗ анчах пирӗн эфирта. Такмаксемпе, блядь, мана чи юратнӑ сӑмахсем ҫак такмаксенче. Вот анне тет, виҫене сӑвать тет. Сӗчӗ нумайрах пултӑр тесессӗн кӑштах шыв хушать тет. Вот Дима, бизнес! Ҫапла, Дима, виҫене суни кӑна мар, тата шыв хушать. Бизнес, бизнес тусӑмӑрсем. Ялти бизнес, Дима. Ҫапла. Ну, тепӗр шӑнкӑрава йышӑнатпӑр. Алло, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Пирӗн пата Анюта шӑнкӑравлать ҫапла-и Патӑрьел районӗнчен? Патӑрьел районӗнчен, Аслӑ Чемен ялӗнчен. Ага. Итлетпӗр сире, Анюта. Алло! Алло, илтӗнмесӗр. Илтӗнме ҫав итлетпӗр сире. Эпир хамӑрӑн йыснана Романов Владимир Андреевича ҫуралнӑ кун ятпа саламласшӑн. Ӑна ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату, ҫемьере килӗштерсе пурӑнма сунасшӑн. Та-да. Пылчи. Ҫитет пуль? Ну, ҫитет пулсассӑн мӗнле шутлатӑр ҫавӑн пек тӑватпӑр, Анюта. Тавах шӑнкӑравланӑшӑн ырӑ каҫ пултӑр. Ксюша, итле-ха, паян вӗт-ха тата Светлана Вутӑшпин юрӑҫӑн, ҫамрӑк юрӑҫӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫапла, ҫапла, апла пулсассӑн эпир Светланӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Телей, ӑнӑҫу, сывлӑх сунатпӑр. Светлана сывлӑх пулсассӑн пурте пулать тата паллах ӗнтӗ санӑн янкӑрта уҫӑ сассу ялан савӑнтарса тӑтӑр пире тата паллах ҫӗнӗ юрӑсемпе пире кашнинчех савӑнтарса тӑр. Ну, Светӑна кӑшт кайрах итлетпӗр эпир. Халь вара тусӑмӑрсем пирӗн... Тупмалли юмах. Ҫапла тупмалли юмаха аса илтеретпӗр. Ну, Ксюша. Машинӑпа пынӑ чухне руле сулахая пӑрнӑ чух машинӑн хӑш урапи ҫаврӑнмасть. Юлташӑмӑрсем тӗрӗс хуравне 73 75 номерне сатмалла. СМС-хыпар пуҫламӑшӗнче ултӑ саспаллирен тӑракан пӗр сӑмах Н-радио ҫырмалла. Ҫапла СМС-хыпарсем кӑш ӗҫ тӳлевлӗ паян тусӑмӑрсем. Парне, концерта каймалли йыхрав хучӗ, Типшӗм Сашукӑн концертне ҫитсе курмалли билет, ҫавӑнпа та туссем ҫырӑр укҫӑра ан шеллӗр. СМС ӑсатмалли номер 73 75 Н-радио ҫыру пуҫламӑшӗнче. Каҫхи микс. Сана саламлама тархасшӑн ирӗк пар мана. Тата таса сывлӑх сунма чун-чӗре ӑшшине пухса тус-тантӑшсем ҫумра нумай. Савӑнӑҫра та хурлӑхра пулчӑр пӗрле санпа пӗрмай. Паяна пулчӑр савӑнма. Паянхи кун сана чи телейли, паянхи кун сана чи илемли, паянхи кун эс ҫурални, вӑл пултӑр сана чи хавасли. Паянхи кун сана чи телейли, паянхи кун сана чи илемли, паянхи кун эс ҫурални, вӑл пултӑр сана чи хавасли. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, ҫулталӑкра пӗрре вӑл кун. Ку ҫул вӑл саншӑн чи хакли, нихҫанхинчен вӑл чи ырри. Паян пухӑннӑ сан патна, хӑна пӗрле саламлама. Килне пурте сана савса, ӗҫсе-ҫисе халь савӑнма. Паян пулӑсӗ чи телейли, паян пулӑсӗ чи илемли. Паянхи кун эс ҫурални, вӑл пултӑр сана чи хавасли. Паян пулӑсӗ чи телейли, паян пулӑсӗ чи илемли. Паянхи кун эс ҫурални, вӑл пултӑр сана чи хавасли. Ялан пулӑсӗ чи телейли, ялан пулӑсӗ чи илемли. Паянхи кун эс ҫурални, вӑл пултӑр сана чи хавасли. Ялан пулӑсӗ чи телейли, ялан пулӑсӗ чи илемли. Паянхи кун эс ҫурални, вӑл пултӑр сана чи хавасли. Паянхи кун эс ҫурални, вӑл пултӑр сана чи хавасли. Ылтӑн кӗркунне каҫхи микс. Ирина Пономарева пулчӗ Каҫхи микс кӑларӑмра тусӑмӑрсем сан ҫуралнӑ кун ятлӑ юрӑпа кам та кампан хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, Вӗсене уявлать. эпир ҫуралнӑ кун ячӗпе паллах саламлатпӑр. Тӗнчере мӗнпур ырлӑха сире сунатпӑр хаклӑ тусӑмӑрсем. Халӗ вара эпир тепӗр шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Пирӗн пата Ҫӗрпӳ районӗнчен Людмила шӑнкӑравлать. Людмила, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Салам, Людмила. Мӗн сӑлтавпа-ха пирӗн пата паян? Эпӗ хамӑн йӑмӑксене учи ҫитес учитель кунӗ ячӗпе саламласшӑн. Аха. Манӑн икӗ йӑмӑк та шкулта учитель пулса ӗҫлеҫҫӗ. Аха. Ирина Борисовна Яковлева Чиркӳ шкулӗнче вырӑс чӗлхипе вӗрентет. А Елена Борисовна тепӗр йӑмӑкӗ Куславкка районӗнче Карамышево шкулӗнче тоже вырӑс чӗлхипе вӗрентет. Иккӗшне вырӑс чӗлхи учителӗсем. Пит аван. Людмила, вӑрттӑнлӑх мар пулсассӑн эсир хӑвӑр кам пулса ӗҫлетӗр? Ну, эпӗ тоже учитель пулса ӗҫлетӗп. Апла пулсассӑн эпир те сире ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлатпӑр. Вӑрттӑнлӑх мар пулсассӑн мӗнле предметпа Вырӑс вӗрентетӗр-ха? чӗлхи пуль-ха. Математика. Ламалла. Ну вара мӗн сунатӑр-ха эсир хӑвӑр йӑмӑкӑра? Ырлӑх-сывлӑх, конечно, терпени ачасемпе. Ҫапла, ҫапла. Чӑтӑмлӑхӗ кирлех, кирлех. Ну, Людмила, эпир те сире ҫитес уявпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх сире, чӑтӑмлӑх чӑнах та учитель ӗҫӗнче вӑл питӗ нумай кирлӗ пек туйӑнать мана. Вӑл ҫӑмӑл ӗҫех мар. Унта ачасемпе ӗҫлемелли япала вӑл, ачасем тем тӗрлисем те пулаҫҫӗсем. Ҫапла. Ну, Людмила, тавах пирӗн пата шӑнкӑравланӑшӑн. Пирӗн пата тӳре эфира татах кӗрсе тухӑр хӑнана. Мӗнле юрӑ итлетпӗр? Сергей Павловӑн юррине. Юрать, паллах лартса паратпӑр, тепӗр темиҫе самант ҫеҫ кӗтмелли юлать. Шӑнкӑравланшӑн ырӑ каҫ пултӑр. Ксюша, тепӗр хут аса илтерер-ха пирӗн тупмалли юмаха. Мӗншӗн тесессӗн Ксюша анчах кайса тӗрӗслесе килчӗ. Билечӗсем вырӑнтах-ши тет? Вырӑнтах-и? А вырӑнтах, Дима, вырӑнтах. Тепӗр хут, машинӑпа пынӑ чухне руле сулахая пӑрнӑ чух машинӑн хӑш урапи ҫаврӑнмасть юлташӑмӑрсем тӗрӗс хуравне 73 75 номер ҫине ӑсатмалла. Юлташӑмӑрсем, СМС-хыпар пуҫламӑшӗнче Н-радио сӑмаха пӑрахса ан хӑварӑр. Унсӑрӑн сирӗн СМС-хыпарсем пирӗн пата килсе ҫитеймеҫҫӗ. Халь-хатӗр вара пирӗн эфирта Людмила ыйтнӑ юрӑ Сергей Павлов «Пури юрату» ятлӑ юрӑпа. Ага, Ксюша, тусӑмӑрсем, юрӑ итленӗ вӑхӑтра шӑнкӑравлама та ан манӑр. Телефонне халех аса илтеретпӗр. Тусам, пар сассуна, шӑнкӑравла, 62 30 88. Каҫхи микс. Пысӑм ҫывӑхрах ман пулас килет. Ҫинҫе пилӗк кӗлеткӳне ачашлас килет. Санпа чунӑм ҫумарах ман ларас килет. Лӑпкӑ ҫутӑ каҫхине санӑн чӗрӳ таппине кӑкру ҫине пуҫа хурса ман итлес килет. Калӑр мана, калӑр, пур-и юрату? Пур пулсассӑн калӑр, мӗн вӑл ырату? Юрату вӑл ҫиҫӗм, ырату пушар. Юрату чулӑм, ырату кӑвар. Юрату вӑл пурнӑҫ, ырату хӗлхем. Юратусӑр пурнӑҫ тӑлӑх та кичем. Тӑлӑх та кичем, пит кичем. Сана курсан чӑн-чӑнах кӑмӑл ҫӗкленет. Пиҫсе ҫитнӗ ҫырлине мӑнтатас килет. Кӑвак шуҫӑм тухиччен сана чун кӗтет. Эфирта Чӑваш Ен. В эфире Национальное радио Чувашии. Кӗркунне, ылтӑн кунсем, асамлӑ каҫсем, каҫхи микс. Чӑваш Ен наци радионе итлетересир тусӑмӑрсем, ҫакӑнтах, ҫавӑнтах каҫхи микс кӑларӑмта Дима Митяев, Ксения Алексина сирӗнпе пӗрле пульт умӗнче Сергей Блинов сасӑ режиссерӗ паян. Тусӑмӑрсем аса илтерер-ха, эпир паян сирӗнпе 22 сехетчен пулатпӑр, ҫавӑнпа та пирӗн кӑларӑм вӗҫлениччен нумаях юлмарӗ. Ҫавӑнпа та Ҫавӑнпа та, аха, эпир сире билет выляса илме шанӑҫ паратпӑр паян, юлташсем. Ксюша тархасшӑн тепӗр хут тупмалли юмахне вуласа пар. Юлташӑмӑрсем, машинӑпа пынӑ чухне руле сулахая пӑрнӑ чух машинӑн хӑш урапи ҫаврӑнмасть-ши? Эсир кӑна 70 тӗрӗс хуравне 73 75 номер ҫине СМС-хыпар ӑсатса калама пултаратӑр. СМС-хыпар пуҫламӑшӗнче тепӗр хут калатӑп, ултӑ саспаллирен тӑракан пӗр сӑмах Н-радио ҫырмалла. Халӗ вара Людмилӑна тӳре эфира кӑларатпӑр. Питӗ васкать вӑл тухма. Елчӗк районӗнчен Людмила ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Салам, эпир сире итлетпӗр. Мӗн сӑлтавпа шӑнкӑравлатӑр пирӗн пата паян? Эпӗ юратнӑ шӑллӑма Елчӗк районӗнче Патреккел ялӗнче пурӑнакан Алексей Геннадьевич Быкова ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласшӑн. Ҫирӗп сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунасшӑн. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, ҫутӑ ӑраскал сунасшӑн. Саламланаканӗсем виҫӗ аппӑшӗ, йыснӑшӗсем, тетешӗ, инкешӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Эпир сӗтел хушшинче пуҫтарӑннӑ. Шӑллӑма салам ҫуралнӑ кун ячӗпе хитре юрӑ парнелессе шанатпӑр. Палӑхларса паратпӑр. Кам юрлани килӗшет-ха сире? Триковӑн юррине парсан аванччӗ. Юрать Андрей Шадриков тепӗр темиҫе самантран пулать. Юлташсем, сире тепӗр хут аса илтеретпӗр. Эсир паян пирӗн эфирта билет выляса илме пултаратӑр. Хаклӑ, чаплӑ парне мӗнлерех выляса илмеллине малалла илтӗр пирӗн кӑларӑмра. Андрей Шадриков малалла каҫхи кӑларӑмра. Ксюша, мӗн ятлӑ юрӑпа? Ан кала эсӗ мана ятлӑ юрӑпа. Эсир вара, юлташӑмӑрсем, калас сӑмаха каламасӑр чӑтсан ларӑр. Пирӗн пата 62 вӑтӑрса курӑнса тӳре эфир телефонӗпе шӑнкӑравласа хӑвӑр ҫывӑх ҫыннӑрсене, юлташӑрсене саламлама Васкар. Пирӗн эфирта каҫхи микс юрлать. Ан кала эс мана юратмастӑп тесе, чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала эс мана уйрӑлатпӑр тесе, эсӗ манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Ан кала эс мана юратмастӑп тесе, чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала эс мана уйрӑлатпӑр тесе, эсӗ манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Каҫхи микс. Тусӑм аякра чӗрем йӑлт куласшӑн, анчах кӑлӑхах вӑл сана манасшӑн. Эп сансӑр савни хӗвелсӗр Эс манӑн тур ҫырни ан ҫунтӑр текех. Ан кала эс мана юратмастӑп тесе, чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала эс мана уйрӑлатпӑр тесе, эсӗ манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Ан кала эс мана юратмастӑп тесе, чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала эс мана уйрӑлатпӑр тесе, эсӗ манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Тусӑм аякра телефонӗ сӳннӗ ҫук онлайнра икӗ спам ҫеҫ килнӗ эп каллех сайта юнсӑвӑ ҫырап сана юратса ухмаха эп тухап. Ан кала эс мана юратмастӑп тесе, чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала эс мана уйрӑлатпӑр тесе, эсӗ манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Ан кала эс мана юратмастӑп тесе. манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Ан кала, эсӗ мана юратмастӑп тесе чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала, эсӗ мана юратмастпӑр тесе чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала эс мана юратмастӑп тесе, чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала эс мана уйрӑлатпӑр тесе, эсӗ манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Ан кала эс мана юратмастӑп тесе, чӗрӳне хытарса, куҫҫульне пытарса. Ан кала эс мана уйрӑлатпӑр тесе, эсӗ манӑн телей, эсӗ манӑн тӗнче. Кӗркунне ҫулҫӑ тӑкӑнать, каҫхи микс юрлать. Хочу поздравить свою любимую девушку Алину Курчину с днем рождения. Желаю крепкого здоровья, счастья, любви. Оставайся такой же милой и красивой, как сейчас. Люблю тебя. С поздравлением, Герман Максимов. Поставьте, пожалуйста, песню Андрея Шадрикова. День. Ну, Андрей Шадриков, анчах пирӗн эфирта тусӑмӑрсем пулчӗ. Алинӑна эпир те пӗтӗм чун-чӗререн ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Ну, юрату, паллах, паллах, ҫирӗп сывлӑх. Ну, тата эп калама юрататӑп, Енчӗк тулли, кӗсье тулли укҫа пултӑр. Ҫапла пултӑр, Дима. Ну, тата ҫакна калас килет. Сывлӑх пулсан, Дима, енчӗк тулли укҫи те пулать, юратӑвӗ те пулать, пурте пулать. Ага. Ксюша, тата тепӗр СМС килнӗ. Салам каҫхи микс. Дима Митяев Типшӗм Сашукӑн концертӗнче хӑш ретре сире курма пулать-ши? тесе интересленет Инна. Дима, Ой. калатӑн-и вара? Ҫук. Мӗншӗн тесессӗн, Ксюша, билечӗсем санра эп пӗлместӗп хӑш ретре лармаллине. Ҫапла, эп вара каламастӑп. Вот, юлташӑмсем. Ну, юрать, Инна, тӗл пулӑпӑр унта. Куҫ кӗсетӗр те пӗр-пӗрне палласа илетӗр. Ҫапла. Концерт ӑҫта, хӑҫан пулнине кӑшкарах каласа паратпӑр, хальлӗхе тепӗр шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Ҫапла пирӗн пата Канаш районӗнчен Алена шӑнкӑравлать. Алена, ырӑ каҫ пултӑр. Алло, Ыркачка. Салам. Алена. Хамӑн аппана Вӑрнар районӗнчи Малти Израиль пурӑнакан Федотова Татьяна Николаевна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласшӑн. Ӑна ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑл мӗн шутланипе ҫеҫ пурнӑҫланса пытӑр. Ачисемпе, хӑйӗн мӑшӑрӗпе савӑнса питӗ йӗркеллӗ пурӑнмалла пултӑр. Ҫак кунсенчех тата манӑн мамӑн ҫиччӗмӗш октябрьте ҫуралнӑ кун ҫитет. Ӑна та ҫав маларах саламласа кӑнтӑласшӑн, саламласшӑн. Вӗсене пурне те, пурне те питӗ хытӑ юрататӑп. Пурне те санран питӗ пысӑк салам. Ман пӗчӗк хӗрӗм кунта юнашарах ларать, Диана. Вӗсене пӗр питӗ хытӑ юрататпӑр. Ҫавӑнпа та Катя Петровӑн пӗр-пӗр хитре юррине пама ыйтатпӑр. Паллах, тепӗр темиҫе самантран лартса паратпӑр. Алена, сире тавах пирӗн пата шӑнкӑравланшӑн. Ксюша, эсӗ вара унччен пире тепӗр хут тупмалли юмахне каласа пар-ха. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, енчен те сирӗн концерта каяс килет пулсассӑн, сирӗн паян тупмалли юмах пӗлмелле. Машинӑпа пынӑ чухне руле сулахая пӑрнӑ чух машинӑн хӑш урапи ҫаврӑнмасть. Тӗрӗс хуравне 73 75 номер ҫине ӑсатмалла. СМС-хыпар пуҫламӑшӗнче Энрадио сӑмаха ҫырма манса ан кайӑр. Ну, ҫак номер ҫине эсир тусӑмӑрсем хӑвӑр саламсене те ӑсатма пултаратӑр. Ӑна эпир сире тепӗр хут аса илтеретпӗр, тусӑмӑрсем, тимлетӗр-ха. СМС ҫырмалли номер 73 75 Н-радио ҫыру пуҫламӑшӗнче. Ҫуллахи лӑп Чӑваш Ен радио. Каҫхи микс. 21 сехетте 45 минут юлташӑмӑрсем каҫхи микс кӑларма малалла тӑсатпӑр. Радио эфир тӑрӑх малла шӑватпӑр. Ксения Алексеевнӑпа Дим Митяев паян микрофон умӗнче. Ну, Ксюша, мӗн? Ман шутпа, Дима, ман шутпа, ман шутпа пирӗн эфирта халӗ пӗлтерӳ. Ой, Ксюша, тӗрӗс. Халех вулатпӑр. Тусӑм Митлер, октябрӗн ҫирӗмӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче Типшӗм Сашукӑн пысӑк уяв концерчӗ пулать. Чуна уҫакан юрӑсем ҫӗнӗ альбомӑн презентацийӗ иртет. Билетсене культура кермен кассинче тата саккӑр, 927, 999, 29, 64 телефонпа шӑнкӑравласа туянма пултаратӑр. Тусӑмӑрсем, Типшӗм Сашук сире хапӑл тусах кӗтет. Билетчӗсене халех шӑнкӑравласа туянма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне эсир каҫхи микс кӑларӑмра та концерта каймалли билет выляса илме Типшӗм пултаратӑр. Сашукӑнне. Паллах, ун валли сирӗн тӗрӗс хурав ҫырмалла. Тупмалли юмахӗн вара тупмалли юмахӗ ҫакнашкал. Машинӑпа пынӑ чухне руле сулахая пӑрнӑ чух машинӑн хӑш урапи ҫаврӑнмасть. СМС номер ҫыр, СМС хыпар ҫыр тусӑмӑрсем номерӗ ҫапларах 73 75 Н радио ҫыру пуҫламӑшӗнче. Ывӑлӑм тесе юрлать малла пирӗн эфирта. Типшӗм Сашук. Каҫхи микс. Пирӗн пӗчӗк чун ҫуралчӗ, вара ҫут тӗнче шӑпланчӗ. Килтӗн эсӗ ывӑлӑм, килтӗн эсӗ ылтӑнӑм. Варкӑш ҫилӗ канма ларчӗ, ҫут хӗвеле кулса ячӗ. Кайма пуҫасла турӑм, тавтапуҫах мӑшӑрӑм. Санупа чӑнах та хамӑн, манӑн улӑп паттӑрӑм. Пирӗн йӑха тӑсаканӑм, манӑн пӗчӗк ывӑлӑм. Санупа чӑнах та хамӑн, пӗр ӗмӗр кӗтнӗскерӗм. Кӑмӑлупа пул аннӳ пек, пирӗн ҫут пирӗштиҫӗм. Кӑмӑлупа пул аннӳ пек, пирӗн ҫут пирӗштиҫӗм. Пирӗн пӗчӗк чун ҫуралчӗ, ҫӳл тӳперен вӗҫсе анчӗ. Пӗр ӗмӗр ӗмӗрлеме хывса хучӗ ҫунатне. Эсӗ, ачам, йӑлтах курӑн, хурине те шуррине. Ӳссе ҫитсен пулӑшатӑн аҫупала аннӳне. Санупа чӑнах та хамӑн, манӑн улӑп паттӑрӑм. Пирӗн йӑха тӑсаканӑм, манӑн пӗчӗк ывӑлӑм. Санупа чӑнах та хамӑн, пӗр ӗмӗр кӗтнӗскерӗм. Кӑмӑлупа пул аннӳ пек, пирӗн ҫут пирӗштиҫӗм. Кӑмӑлупа пул аннӳ пек, пирӗн ҫут пирӗштиҫӗм. Пирӗн пӗчӗк чун ҫуралчӗ, ӗшеннӗ чунӑм лӑпланчӗ. Ырлӑх курма ҫӗр ҫине, чӑваш ятне ҫӗклеме. Эсӗ кӗҫех пысӑклансан, тӗпренчӗкӗм эсӗ манӑн. Ман ӗҫе мала тӑсма, аннӳне савӑнтарма. Манӑн пӗчӗк ывӑлӑм, манӑн ҫут малашлӑхӑм. Эп сана пӗр ӗмӗр кӗтнӗ, эп саншӑн пӗр ӗмӗр йӗнӗ. Тинех килтӗн ҫӗр ҫине, ҫутатма ҫак тӗнчене. Сан валли ҫакӑ юррӑм, манӑн пӗчӗк типшӗмӗм. Санупа чӑнах та хамӑн, манӑн улӑп паттӑрӑм. Пирӗн йӑха тӑсаканӑм, манӑн пӗчӗк ывӑлӑм. Санупа чӑнах та хамӑн, пӗр ӗмӗр кӗтнӗскерӗм. Кӑмӑлупа пул аннӳ пек, пирӗн ҫут пирӗштиҫӗм. Кӑмӑлупа пул аннӳ пек, пирӗн ҫут пирӗштиҫӗм. Дмитрий Митяев, Ксения Алексина, Каҫхи микс, тӳре эфирта. Дима, пӗлетӗн-и, ман пата анчах ятӑвара типшӗм Сашук ҫырса ячӗ. Ксения, Андрей сана чуптӑвасшӑн компьютер монитор ӑшне кӗрсех ӳкет тет. Ну, Сашук, эсӗ те Андрейра, Андрея манран хыттӑн кӑна, чӑвӑрт кӑна туса чуптуса ил. Манран. Вӑйлӑ. Вӑл ашшӗ вӗт, Дима. Виртуаллӑ юрату. Вӑйлӑ тусӑмӑрсем, вӑйлӑ эсир те хутшӑнма пултаратӑр. ЯТВ.ру тусӑмӑрсем. Шырӑр пире. Халӗ вара черетлӗ шӑнкӑрава йышӑнатпӑр. Тусӑмӑрсем, пирӗн пата Регина шӑнкӑравлать. Регина ырӑ каҫ пултӑр. Салам, каҫхине. Ой, салам, Вӑрнар районӗнчен васкать тӳре эфира вӑл. Ну, мӗн сӑлтавпа паян Регина итлетпӗр сана? Сире те манран хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам. Эпӗ пысӑк салам ярасшӑн хамӑн юлташсене. Вӑл Вӑрнар районӗнчи Пуканкассинчи, халӗ Шупашкарта пурӑнать, Альбина Дмитриевна Фоминана. Пысӑк хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ пысӑк салам. Ҫавӑн пекех иртсе кайнӑ Вера, Надежда, Любовь ячӗпе ярасшӑн салам. Вӑл Мӑн Хирлепре пурӑнакан Калининри психоневрологи интернатра ман ҫывӑх юлташ, медсестра Иванова Надежда Васильевнӑна Вера, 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 Любовь, Надежда кунӗ ячӗпе мӗнпур чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, хаваслӑ кӑмӑл сунатӑп. Сан пичӗ ҫинче морщинӑсем ан пулччӑр, ҫитӗнӳсем та нихӑҫан та ан пулччӑр. Сан, сан кӑмӑлу нихӑҫан та ан хавшатӑр, ан кулянӑр. Надежда Васильевна, эс ман чи ҫывӑх юлташ. Сан кӑмӑлу савӑнӑҫлӑ та йӑл-куллӑ пулӑр. Сире те каҫхи микс мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Ҫавӑн пекех мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Ҫавӑн пекех каҫхи микса пирӗн ҫав вӗҫне ҫити итлесе курмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ну, тавах Регина шӑнкӑравланӑшӑн мӗнле юритлепӗр? Мӗнле юрӗ, Николай, халӗ эфира тухать Николай Кузьмин ҫак каҫсенче юрать. Ну, юрать, лартса паратпӑр. Тепӗр темиҫе самантран унччен смс-хыпар вулатпӑр Регина тавах шӑнкӑравланӑшӑн. Салама Димӑпа Ксюшӑну салам пултӑр. Ҫӗнӗ ятсен дипломанчӗ Николай Кузьмин юрлакан ҫак каҫхине юрра чӑтӑмсӑррӑн кӗтет ӑна юратакан Г.М. Калинин хулинчен тет. Ну, апла пулсассӑн Г.М. сирӗн кӑмӑлӑра тивӗҫтеретпӗр халех пирӗн эфира Николай Кузьмин ҫак каҫхине ятлӑ юрӑпа тӳрех эфира тухать. Итлетпӗр, тусӑмӑрсем, итлетпӗр те ташлатпӑр, кайрӑмӑр. Эпӗ тӗл пулнӑ сана, эсӗ тӗл пулнӑ мана, ҫак пурнӑҫра ахаль мар. Хытӑ савсассӑн кӑна, туйӑм хӗрсессӗн кӑна, чун-чӗресем шел кавар. Эс парнелерӗм сана, эс парнелерӗн мана. Ҫепӗҫ чӗре юрине, чунӑм ҫӑл иккен ӑна, юрлама иккен кӑна. Эс парнелерӗн мана, ҫепӗҫ чӗре юрине. Чунӑм ҫӑл иккен ӑна, юрлама иккен кӑна, шӑнкӑрлӑ ҫак каҫхине. Пирӗн таса юрату, пирӗн чӗрӗ юрату, вӑл чӗрӗшӗн пӗрре. Пурӑнӑҫ пултӑр тату, пурӑнӑҫ вӑл юрату, Турӑ телей кӳр пире. Эп парнелерӗм. Эс парнелерӗн мана. Ҫепӗҫ чӗре юррине, чунӑм ҫӗлекен ӑна, юрлама иккен кӑна. Эс парнелерӗн мана. Ҫепӗҫ чӗре юррине, чунӑм ҫӗлекен ӑна, юрлама иккен кӑна, шӑнкӑрлӑ ҫак каҫхине. Юлташӑмӑрсем, вӑхӑт 21 сехет те 55 минут. Халь вара паянхи ҫӗнтерӳҫӗне палӑртатпӑр, Ксюша. Ҫапла, пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ тӗрӗссипе каласассӑн малтан тупмалли юмахне калам-ха. Машинӑпа пынӑ чухне руле сулахая пӑрнӑ чух машинӑн хӑш урапи ҫаврӑнмасть текен тупмалли юмах панӑччӗ эпир. Ксюша, кунта интереслӗ хуравсем килчӗҫ. Сулахайӗ те ҫаврӑнмасть, сылтӑмӗ те ҫаврӑнмасть, ҫапах та тӗрӗс хуравӗ вара вӑл. Пӗри ҫырнӑ хыҫалти сулахай урапи ҫаврӑнмасть тесе. Ҫапла. Ну, тӗрӗс хуравӗ вара, юлташӑмӑрсем, машинӑн саппас урапи ҫаврӑнмасть. Ҫапла. Вот тусӑмӑрсем, вот ҫав урапи ҫаврӑнмасть те тусӑмӑрсем, хыҫалта выртать вӑл багажник текен япалара. Пирӗн вара Ҫӗнтерӳҫӗ? Ҫӗнтерӳҫӗ тӑхӑрӑн 5 02-пе пӗтекен абонент. Эпир сире концерта каймалли пӗр билет парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та трубкине телефонне ан сӳнтер, эпир сирӗн пата кӑшт каярах шӑнкӑравлатпӑр, ыттисем вара ан пӑшӑрханӑр. Мӗншӗн тесессӗн билечӗсем эрнипех вылятпӑр, билечӗсене эрнипех выляттаратпӑр. Ҫавӑнпа та сирӗн те питӗ пысӑк шанӑҫ пур билет выляса илме. Халь вара, юлташӑмӑрсем, пирӗн сирӗнпе сывпуллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Сирӗнпе пӗрле пӗр сехет хушши Ксения Алексина. Дмитрий Митяев, пультӑмӗнче Сергей Блинов сасӑ режиссерӗ пулчӗҫ. Пирӗн кӑларӑм вӗҫӗнче Татьяна Тибукова «Телейлӗ сӑнар» ятлӑ юрпа юлташӑмӑрсем ан тунсӑхлӑр, ыран эпир сирӗнпе ирхи ҫичӗ сехетре тӗл пулатпӑр. Пурне те ыр каҫ пултӑр, тусӑмӑрсем, асамлӑ каҫ пултӑр кашниншӗн такӑр ҫулпа утӑр. Чипере лар. Ҫак ҫӗр ҫинче сана курайтӑм-и ӑнсӑртран мар. Сана сапайрам-и ахальтен мар. Тусам, юмахри пек шанчӑклӑ патвар. Эсӗ маншӑн чи таса Каҫхи микс. Каллех эс манӑнпа ҫумӑн утан, Каллех эп санӑнпа чӑнлӑх туян. Утар пӗрле апла вӑрӑм пулҫу. Савса пӗрне пӗри ҫамрӑклӑх юр. Тусам, юмахри пек шанчӑклӑ патвар. Эсӗ маншӑн чи таса сӑнар. Сӳнмест пирӗн юрату ҫук шикленмест. Ӑнланупа тату ҫук сивӗнмест. Савсан Вӑхӑт 22 сехет. Ҫанталӑкпа паллаштаратпӑр. Кӗҫӗр республикӑра улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать. Сывлӑш 3,5 градус ӑшӑнать. Ҫилӗ ҫурҫӗртен ҫеккунтра 3,5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Сывлӑшри нӳрӗк 97 процент, атмосфера пусӑмӗ 737 миллиметр. Ыран та республикӑра улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать, вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫӑвать. Кӑнтӑрла сывлӑш ултӑ сакӑр градус таран ӑшӑнать. Ҫилӗ ҫурҫӗртен ҫеккунтра 3,5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Сывлӑшри нӳрӗк 90 процент, атмосфера пусӑмӗ 738 миллиметр.